Naaiv aav dangh yie mbuo ziux deix baan. Naaiv ih hnoi ndau wuov Janx nyei เดือน 2 วันที่ 2, mbuo mienh nyei zih hlaax saeng-nyeic, yiem naaiv Olive deic-bung yie mbuo ziux deix hnaangx daaih fungx cuotv naaiv yiem lungh ndiev bun mbuo Iu-Mienh yietc zungv duqv buatc oc. Ih zanc mv deix naaiv dangh yie daaih heuc ninh mbuo gorngv nzoih ninh mbuo mbuox nzengc mingh orqc. Gorngv gaax bieqc fai yiem go nyei. Koi maah, meih hnangv baac taux baac nzaac yie koi wuov nqoi daaih. Ninh zuqc cuotv nzaangc siqv oc. Guaax record wuov zuqc guaax, yie zatv guaax siqv wuov. Ih hnoi mbuo daaih naaiv ziux deix fangx daaih mangc nziaauc naaiv yietc zungv mbuo mv baac daaih mv nzoih liuz yaac mv zeiz gorngv, Yie mbuo zinh ndaangc yiem Oakland lorqc, ih zanc faaux naaiv daaih siang-laangz benx Oroville mienh mi'aqv. Mbuo dorh daaih faatv nyei naaiv nqaengc. Zoux yaauc douz, zoux yaauc dinh hnoi ga'hlen, ga'hlen sieqv buatc, lamh sieqv buatc yaauc. Duqv 1 hnyangx, duqv 60 hnyangx nor, yie zuqc zoux. Buatc nzueic deix, buatc nzueic deix. Mbuo zuqc zuov dauh wuov guanh, jatv taux daaih. Fangx amx nyei daaih zorqv meih nyei phone. Visit Center naaiv gu'nguaaic naaiv niaa. Meih faaux liouh cing wuov deix jauv baeng zaaix daaih, daaih mangc jienv Visit Center ninh luv sorn ziangv jienv niaa. Meih yie haaix diuh faaux aqv? Hello. Mv jiex Visit Center naaiv. Meih ih zanc yie haaix? O, jiex kuv naaic meih zuqc baeng zaaix, aengx faaux mv jiex, faaux mv jiex daaih yie taux jienv maengx wuov, njang wuov meih zuqc แลก ten daaih, aengx faaux taux jienv maengx buatc Visit Center ninh wuov diuh jauv maengx แลก ten daaih faaux buatc. Baeng zaaix faaux taux yie stop liuz maengx แลก, aav dangh ninh stop maengx แลก daaih. O, yie ih hnoi zoux Yunh Gueix Buv, yie naaiv Meiv Guoqv deic-bung, Jaa Ziou Saengv, Oroville laangz. Yie loz-hnoi cuotv seix yiem Iu-Kuon Mborqc mienh, se mbuo mienh muoz-doic haaix dauh buatc duqv loz-hnoi duqv juangc laangz deix duqv hiuv. Laengz zingh camv oc mbuo muoz-doic. Yie nyei mbuox se Dangc Guei Yienx Hinc oc. Loz-hnoi cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung, Paa Ndaangc, Sainyabuli. Liuz ih hnoi mbuo mienh nyei nyiemc 1 hnyangx wuov zih hlaax saeng-nyeic, yie mbuo yietc zungv da'naaiv buangh doic oc. Laengz zingh oc. Baengh orn yietc zungv mienh muoz, yie mbuox heuc Dangc Fuc Nyuonh. Fu'jueiv mbuo heuc Ceng Dorngh. Ov, ih hnopv mi'aqv. Yie yiem, cuotv seix yiem Piangv Mun, Faaux Saangv, Baengx Siangv Bun Li. Ih hnoi mbuo mienh nyei wuov zih hlaax saeng-nyeic yie mbuo gapv doic daaih naaiv yangh jauv, yiem naaiv Oroville deic-bung, yiem naaiv Meiv Guoqv Jaa Ziou Saengv, California oc. Lomh nzoih yie mbuo maaih camv dauh nyei, yiem naaiv jiex mingh mbuo aengx mangc diqc dauh. Yie se Mengh Zoih. Cuotv seix yiem Tin-Hungh deic-bung, yiem Janx-Lauv wuov oc. Yie zungv duqv mbuo niaa, jangx mbuo tix zatv nyei oc. Mbuo tix zatv nyei niaa. Yie mbuo Dangc Saeng Jiem oc. Yie cuotv seix yiem nor Janx-Lauv deic-bung. Cuotv doic daaih naaiv daaih, mbuo nyei fangx naaiv mbuo mienh muoz deic-bung fangx hnangv. Yie eix Ziou, domh mienh mbuox heuc Jiem Ziuh, La'bienh Mienh, cuotv seix yiem Janx-Lauv deic-bung, yiem Jiex Mungv Sing deic-bung. Ninh mv duqv gorngv aqv. Yie Bienh Fuqv Wangc Siouc yiem Mungv Sing wuov Norm Porv daaih wuov, hunx maiv geix hopv daaih. Laengz zingh. Yie wuov Leiz I Seng Gueix, yie cuotv seix yiem Mungv Sing Luangc Norm Taa. Ih zanc yiem Meiv Guoqv. Leiz Zanh Nquenc, fu'jueiv mbuox heuc Ceng Siouc, yie cuotv seix yiem Norqc Morn deic-bung, Mungv Lorngv Ga'menc wuov nyei mienh muoz cuotv buatc, duqv buatc yie mbuo nor, jangx deix yie mbuo oc. Yie mbuo ih hnoi naaiv maaih kuv hnoi, kuv ziangh hoc, zuangx mienh yietc zungv daaih naaiv nyei mv jiex lomc fangx bun mbuo zuangx mienh mangc. Mienh mbuox heuc Jiem Sin, liuz wuov la'dangc mienh oc, dangc mienh, dangc Jiem Sin. Wuov nyei gorx heuc wuov, nyei die heuc Fu Dongh Zou wuov. Liuz ong heuc Yaac Zou Siouc. Yie dangc Jiem Sin nyei naaiv Meiv-Gaa oc. Laengz zingh. Dauh buatc naaiv lienh deix, mbuo nzoih nziaauc. Yie mbuo gox aqv, naaiv daaih se mienh muoz doic zungv faaux naaiv daaih nqaapv fangx. Buatc liuz mbuo yiem Laauv nyei, yiem Taiv nyei, haaix dauh buatc se gorngv mbuo hiuv duqv doic, liouh deix doic, jangx deix, gorngv deix mbuo naaiv. Laengz zingh. Longx hnyouv hnangv mbuo muoz-doic ziex dauh. Longx hnyouv, longx hnyouv, baengh orn ih hnoi, baengh orn siang-hnyangx. Siang-hnyangx, siang-hnyangx jiex dauh oc. Liuz siang-hnyangx liuz mbuo yie se dangc Wuonh Zou, fu'jueiv mbuox heuc Saan Foux oc. Yie cuotv seix yiem Norm Lorngv. Gorngv nzengc jiex mbuo naaiv mbuo muoz-doic ziex dauh longx hnyouv duqv buangh. O, yie ih hnoi yie Leiz Faam Ninh oc. Yie yiem mungv wuov, Mungv Sing gunv njiec wuov, yie yungz yiem Yungh Kuon Mborqc Laangz, yie cuotv seix yiem Yungh Kuon Mborqc Laangz. Wuov, nyei die heuc Saeng Linh, Leiz Saeng Linh, nyei maa heuc Yienc Zou, nyei die Yungh Kuon Mborqc mienh, nyei maa Caa Saan mienh oc. Ih zanc meih yiem haaix? Yie zanc yiem Meiv-Gaa deic-bung, Oroville laangz oc. Laengz zingh nyei. Yie Leiz Meix Linh oc. Yie ndau wuov nyei die nyorx aqv, ndau wuov Lui Leiz Mienh, nyei maa nyorx Lui Zeuz Mienh, Yienc Zou, nyei die Saeng Linh. Yie Leiz Meix Linh oc. Cuotv seix yiem ndau wuov Mungv Sing gunv njiec Yungh Kuon Mborqc, yie naaic cuotv seix daaih, biaux jienv daaih, ih zanc daaih taux naaiv Meiv-Gaa deic-bung naaiv, yiem njiec naaiv Oroville oc. Laengz zingh. Yie ndau wuov cengx guv 70 maiv lorqc, liuz waac maiv haih gorngv. Nyei die wuov gouv fei, nyei maa feix gueix. Yie mbuo nyei dauh ong yaac gueix nyaanh, nyei ong yaac fei sinx oc, Yungh Kuon Mborqc mienh oc. Laengz zingh oc. O, yie Zeuz Mienh nyei sieqv mbuox heuc Nyingv Zanx. Yie nduov domh laangz mienh. Nyei die heuc nduov Waanc Zanx, nyei maa heuc Cengx Fuqv. Nyei die domh laangz mienh, nyei maa piex mienh. Cuotv seix haaix? Cuotv seix haaix? Cuotv seix yiem domh laangz deic-bung. Nduov biaux jienv daaih nitv Mungv Sing wuov bung. Nduov mv haih gorngv camv, gorngv mbuoqc naaiv mienh camv buatc nor, kuh jatv haic mbuo. Yie nduov dangc Zoih, Nyei die gueic zoih, nyei maa faam oc. Nyei maa yiem, yiem seix. Lov, yie se buangh mienh muoz-doic hnangv, yie maiv gorngv, gorngv yie nyei mbuox heuc Liuz Fin orqc, yie ndau wuov loz-dangx mienh. Cuotv seix haaix? Ih hnoi daaih buangh mienh muoz-doic gorngv waac nziaauc oc. Yie mbuo jiex siang-hnyangx naaiv, yie wuov, yie Dangc Ingv Fin oc, yie yaac Fin Siouc nyei sieqv. Nyei maa naaic Kaeqv Seng yiem Puoqv-Munv deic-bung cuotv seix daaih oc. Meih jangc dorn nyei mbuox heuc nyei, maaih haaix dauh nyei, haaix dauh nyei sieqv, haaix dauh se hiuv, hiuv. Jiu an jienv ndiangx zorqv guangc mingh. Cuotv deix, cuotv deix. Mv zuqc zaux. Se ziux nduov, liuz lorz nyei domh mienh, haih gorngv waac nyei gorngv jienv mingh. Nyei heuc Kaeqv Linh, nyei dauh heuc Fuqv Linh. Ninh daaih mv taux zorqv nzengc. Nduov Zeux Waanc Buv nyei ong aqv, nduov Zeux Fuqv Wuonh. Yie se Zeux Muangx Buv, mv haih gorngv nyei waac camv. Yie cuotv seix yiem Mungv Si deic-bung daaih faang wuov. Liuz naaiv camv mienh muoz-doic, taaih mienh yiem jiex nyei dorngx nor se haaix dauh zorqv hiuv aqv, se mv haih gorngv camv, gorngv diqv dien mbuoqc naaiv hnangv. Laengz zingh. Wuov nyei, wuov nyei mbuox bungx naaic zoih nyei die wuov Cunh Zoih, yiem cuotv seix yiem Norm Mbopv duqv, yiem Janx-Taiv deic-bung. Yiem Jauv Torng. Nyei maa heuc Ngingv Fouv, nyei die heuc fu'jueiv mbuox heuc Naaic Zou. Laengz zingh mbuox. Horpc aqv, taux naaiv. Gorngv meih mbuox heuc hnyouv. Nyei mbuox heuc Liuz Mengh, Liuz Yaangh Mienh. Yie cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Huoc Laai laangz. Liuz nyei die heuc Tong Mengh, nyei maa heuc Yiem Fouv. Ih zanc se yiem naaiv Oroville oc. Laengz zingh. Mbuo muoz-doic buatc nduov, dorh zuqc haaix dauh juangc laangz deix hiuv duqv oc. Haaix dauh yiem haaix norm dorngx. Gorngv ih zanc dauh ni. Yie nduov, nyei siouc mbuox heuc Leiz Naaiv Zoih oc. Nduov cuotv seix Janx-Taiv deic-bung, ih zanc yiem naaiv Oroville. Janx-Taiv deic-bung hnyouv laangz gorngv aqv. Yiem nduov Mei Jaiv deic-bung. Mei Jaiv. Mei Jaiv. Mei Jaiv. Mei Jaiv, Mei Jaiv. Laengz zingh. Gorngv duqv, oix zuqc gorngv oc, naaic go fatv da'nqaang deix. Da'nqaang deix. Meih mbuox heuc hnyouv. Zuqc gorngv, zuqc gorngv, haiz lorqc. Deix. Nyei mbuox heuc Ceng, nyei die heuc Gu'nyaang Fin, yie cuotv seix yiem wuov Gong Saa laangz. Gong Saa laangz. Laengz zingh. Meih cengx nyungc mv gorngv setv. Ceng Ziouv, Ceng Nyaanh. Ceng Nyaanh. Yie heuc, yie Zeux Muangx Fuqv, yie yiem Norm Taaix deic-bung cuotv seix daaih, zanc yie yiem naaiv Oroville. Gorngv mbuo naaiv. Nyei, nyei, mbuo haiz, mbuo haiz nyei, nyei. Zuqc nyei niaa. Gorngv deix oc. Yie dangc naaic hin. Da'nqaang deix, yie dangc naaic hin, yie nyei jangc dorn heuc Fu'nyuonh, dangc Fu'nyuonh wuov oc. Yie mv hnangv ninh mbuo mv baac mbuo mienh muoz-doic mangc liuz korv-lienh deix yie. Yie ndau wuov cuotv seix yiem Sainyabuli Piangv Mbun laangz. Laengz zingh mbuo dauh buatc jangx longx. Muoz-doic juangc deic-bung cuotv seix daaih mv baac deic-bung mv benx yietc daaih norm deic-bung. Yie cuotv seix yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem heuc Taux Mbokv laangz nor, Viang Jaan oc. Ih zanc naaiv yie daaih yiem naaiv Oroville oc. Hnangv naaiv mbuo naaiv haih gorngv camv. Dauh heuc Leiz Yien oc. Mv zuqc naaiv ninh mbuo yangh jangx jauv daaih liuz, mv zuqc gorngv siangx waac, yangh jauv oc, mbuo yangh jauv zuqc zuov daaih. Yangh lorqc. Ih zanc ninh mbuo yangh jauv yietc zungv. Yangh wuov daaih oc. Wuov jiex ndau mbuo, yie mbuo ziux deix yaauc. Yangh jienv jauv daaih loh. Mangc gaax deix naaiv, maaih taanx fatv deix liemh nyei mangc jienv. Siang-hnyangx, jiex siang-hnyangx daaih ninh mbuo yangh jienv jauv daaih loh, daaih ndau yangh jauv nziaauc nor. Mangc gaax ninh mbuo ziangh guaav nyei daaih. Ninh mbuo yietv Mbuo yietv jiex daaih liuz, yietv jiex naaiv daaih jiex wuov mi'aqv, ok. Ninh mbuo ziux dorng nzengc mingh daaih. Exercise oc. Exercise nor, ninh mbuo gorngv. Exercise oc. Mbuo yietv jiex wuov mingh liuz, faaux baengh orn oc, mienh muoz-doic. Baengh orn siang-hnyangx oc. Baengh orn siang-hnyangx naaiv, ninh mbuo ih hnoi siang-nyeic lorqc. Siang-faam, daaih siang-hnyangx hnoi lorqc, mangc gaax ninh mbuo ziangh guaav nyei daaih, zorngv duqv nzueic gau. Ih hnoi mienh muoz haaix ndau ndongc haaix go mienh buatc yie mbuo naaiv, mienh muoz zorqv buatc yietc qangx oc. Wuov daaih cuotv deix fu aqv. Mv nzunc mv duqv waengh daaih bung. Mbuo waengh faaux jiex bung daaih bun wuov ziux daaih wuov faaux jiex, faaux jiex ndeic. Naaiv ninh mbuo faaux jiex nzengc loh. Daaih yie mbuo tiux mingh jiex dangv aanx. Bieqc naaiv muotv nyei faaux jiex, faaux jiex, faaux jiex. Wuov buatc baeqc nzengc nyaanh naaic. Hlo deix maah. Alo, dangh zorpc mi'aqv. Dangh zorpc mi'aqv. Dangh bungx nyei. Bungx meih nyei duqv. Zong Guoqv, Vietnam Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv. Daaih loh, meih daaih loh. I dauh i dauh mbaih zeiv, i dauh i dauh mbaih zeiv yangh nzueic deix. Siang-hnyangx mbuo baengh orn. Buo dauh duqv. Dauh dauh baengh orn ih hnyangx aqv. Ih hnyangx siang-hnyangx mbuo dauh dauh baengh orn oc. Mv nzunc naaiv mbuo yietc zungv, yietc zungv mbaih i dauh i dauh i Alo. Mienh muoz, mienh muoz aac, buatc yie mbuo ih hnoi yie mbuo yiem naaiv, yie saah mbuo, yie saah mbuo daaih go, yie mbuo daaih zungv baengh orn. Yie jangx, yie jangx weic naaiv daaih mbuo daaih se, dauh se dorng nzoih nzengc aqv. Ih hnoi naaiv duqv hnoi gengh, mbuo gengh zorng duqv nzueic haic niaa. Sieqv naaiv dauh ziangh duqv nzueic oc. Sieqv dauh ziangh duqv nzueic oc. Maaih longx maaih nqox nzengc loh. Mbuo duqv naaiv ninh mbuo ih zanc norm ziouc ninh mbuo faaux tei, nor wuov, mbuo yiem jienv tei. Aengx souv deix tei. Maaih yie buo dauh buo dauh maah. Horpc aqv, ndongc naaiv nzueic haic. Maiv ndortv mbienx, maiv zungv ziec niaa nzuonx. Camv haic mangc duqv hnangv nor. Dangh tiex zatv mbuov, yie zatv nor zatv mbuov wuov, yie zatv mbuov. Yie mbuo yangh jauv taux naaiv daaih dingh jienv naaiv deix sieqv dorn naaiv, zueiz nzoih ndau muangx mbuo jienv lungh, naaiv muoz zungv ndau wuov lomh nzoih jienv muangx oc. Cen oc, cen oc, youz ninh naaic jiex liuz sienx ninh yaac taux. Zuangx seix loh, wetv zorngh loh nzoih daaih houx ninh oc. Naamh yaac naaic zorngh, gorngv naaic nyouv zorngh yaac yangh oc. Nyaanh oc, biangh zorngh kiv loh, laangz yiem oc, yiem oc. Nzoih daaih wei gamh ei naaic jiex sienh yaac fuix loh, nzoih zeiz houc loh ziux, nzoih zipv loh bieqc sienh oc, ninh oc. Naaiv bieqc wei sienh ninh naaic zuangx orn yaac lorz loh, jin ndiev loh, maanc maanc gorx gorx duqv baengc oc nor. Youz ninh naaic maaih zei maaih naanc naaic, suiv torngv yaac kiou loh, buangh zuiz sin zaangc bienv tin oc. Buangh gitv yiuc nyienc naaic 12 fingx oc. Jaax qiex gitv loh duqv baengc oc. Yie se naaiv deix mbuo siang-hnyangx yie dangx sueih yiem oc. Yiem norm dorngx naaiv. Yiem yietc hnyangx nyei leiz zinh leiz fuix, Oroville mienh muoz, yie mbuo faaux naaiv nyei wuov Oroville norm dorngx naaiv, ninh mbuo daaih visit center naaiv nyei zueiz haic mangc naaiv, mbuo zoux daaih bun mienh nziaauc nyei dorngx aqv. Yie mbuo daaih jiex, yie mbuo cietv deix dien nzung aqv naaiv oc. Cietv oc, cietv aqv. Ndapv bieqc wuov sienh ninh nyiemc yienc buix oc, corc naaiv zunc saeng nyeic lauh jiex sienh oc. Zoih lorz laaix ziouc dongh ninh jiex oc, buangh ginv iu nyienc yienh haic oc, jiex cen oc, cen aqv. Sienh ninh wangc jiex jouc ninh fuix oc, gorx gorx guangc fingx-sou oc, nziex fangx taux zornc zinh saeng ei nyei louc louc, baeqc louc zornc cin taux siou lorh duangh oc. Cen oc, cen aac, gorx yie maiv binc zeiv tinc suiv nyei jun lorh, buangh gitv ziouc naaic jaax, yienh hei oc, fiou oc. Zorngh yie binc zeiv cingx suiv nyei jun lorh, bienh fingx jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Cen oc, cen aac, cingx yie binc zeiv namx yangh jun oc, dangc fingx jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Meih yie binc zeiv doix baengc nyei jun lorh, bungx fingx jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Cen oc, cen aac, sin yie binc zeiv luangc faix jun lorh, leiz fingx jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Cingx yie binc zeiv nzoih yangh jun lorh, doh fingx iu nyienc yienh hei oc, fiou. Cen oc, cen aac, sin yie binc zeiv ih ziouc jun lorh, zanc fingx zeiv jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Juangc yie binc zeiv gorngv haaix nyei jun lorh, yangh fingx jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Cen oc, cen aac, gorx yie binc zeiv zunc linc nyei jun oc, siaauc jaax houv houv duqv baengh orn oc. Lueic yie binc zeiv ih ziangx jun oc, lorh jaax liouc jaax yienh hei oc, fiou. Cen oc, cen sorngx yie binc zeiv liouc yangh nyei jun oc, dorngh fingx jaax, jaax yienh hei oc, fiou. Juangc yie binc zeiv yungz yangh nyei jun oc, wangc jaax houv houv duqv baengh orn. Buangh ginv mbaeqc iu nyanc ziemx nyeic fingx oc, ziangh bienh leiz fingx duqv njiec youc, zorqv lorqc hlaax ziouc dongh yiem nyei yangh oc, ndapv bieqc sienx ninh fingx song oc, nziex oc, nzuonx oc, yie sieqv deix mbuo naaiv, jiex dauh aengx borqv mingh oc. Sieqv dorn wuov deix gorngv cuotv ndau ngaengc. Haiz lorqc. Tor mangc gaax maah, yietv tor daaih ninh mingh aqv. Mv gaengh bungx deix ga'naaiv mbuo go tor ndaangc muangx gaax se kuh muangx nor yie ziouc zatv daaih ziouc mingh wuov douc aqv. Alo, meih yiem go deix maah. Yie haaix dauh bungx nyei. Daaih loh, mbuo daaih loh. dauh i dauh mbaih jienv, i dauh i dauh mbaih jienv yangh nzueic deix. Siang-hnyangx mbuo baengh orn, 21 hnyangx dauh dauh baengh orn ih hnyangx aqv. Ih hnyangx siang-hnyangx mbuo dauh dauh baengh orn oc. Mv nduov naaiv mbuo yietc zungv, yietc zungv maaih i dauh i dauh i Alo. Mienh muoz, mienh muoz aac, buatc yie mbuo ih hnoi yie mbuo yiem naaiv, mbuo loz saah mbuo daaih go haic niaa. Dauh longx, dauh henv, dauh wangc siangx. Maaih hlo maaih hlo nzengc loh. Ninh yiem faaux lorqc, yiem naaiv, mbuo yiem naaiv sou jienv naaiv tei aqv. Yie naaiv aamx ndaangc mbuo ninh mbuo daaih dauh diqc dauh mbuo meih yie naaic aamx ninh mbuo daaih mv duqv niaa. O, yietc dauh, yietc dauh sueih kang hnangv. O, naaiv mbuo nzunc naaiv mv baac hnangv yiem mv njiec niaa. Njiec deix ga'ndiev, yiem mv njiec oc, ga'ndiev maaih aqv. Yiem deix ga'ndiev, yiem deix ga'ndiev. Mbaih ga'ndiev faaux lorqc, mbaih taux ga'ndiev ndau maah. Aengx njiec deix maaih deix mbaih aiv deix oc, mbaih taux ga'ndiev ndau mingh. Yie mbuo i hmuangv wuov. Naaiv nyungc mbuo tengx zipv jienv nyei gorn-ndoqv yie bun daaih la'buo naaiv. Naaiv bungx jienv mingh. Haiz yie mangc gaax yie bungx njiec daaih fai jienv bungx njiec nyei. Njiec nyei wuov bungx njiec bun mbuo nyei jaav siex zuqc deix mingh loh, nzunc yaac. Mbuo tengx yie aqv deix nor. Norm dorngx lamh deix ziangx loh. Yie mbuo ih hnoi cingx daaih laanh naaiv nyanc ga'koiv oc. Yiem nzoih naaiv, jiex daaih yietc nzoih daaih nzormc, maaih nyic dauh, mbuo maaih nyic dauh fu'jueiv, yie mbuo ih hnoi maaih 22 dauh mienh. Deix wuov, ninh mbuo sienx Tin-Hungh wuov deix ninh mbuo maiv daaih. Liuz, ih zanc da'naaiv deix se wuov, dauh dauh wuov, cuotv gau liuz wuov, yietc zungv da'naaiv wuov nyanc hnaangx, soiv. Ba'ziouv dongh ih zanc dauh. Youz naaiv. Ba'ziex owner dongh mv dauh. Ih zanc naaiv dauh, mbuo dauh maaih ziangh hoc, naaiv nyanc ga'koiv. No boba. Anything else? Okay, can I just get your name? Hello, nyanc ga'soiv loh meih. Mbuo nyanc ndaamv meih dangh ngorc hiuv sie loh. Soiv loh. Naaiv se nyanc liuz ga'soiv. O, diex duqv jiem duqv nyaanh. Yie mbuo haaix waac loh.